No vot, me ei teinudki nalja, sõbrad. See võiks olla selline hea või halb nali, aga meil on olemas siis tõesti Eesti inimesed, kes on loonud sellise lehe nagu SizeHim ehk siis, ma ei tea, mõõdadasuurust.com või kuidas sa nimetad seda. Ja see on siis mingisuguste algoritmide ja teaduse abil on võimalik väidetavalt tõesti teha inimese käest pilt, eriti mehe käest pilt, ja siis see programm kuidagi midagi kalkuleerib ja ütleb, kui suur võiks olla tema peenis. Tere, Triin! Tervist! Küsimus on, et kas see on vajaduspõhine äpp või see on midagi sellist, mis sul endal mõttes... Kas isiklikust vajadusest või? Keegi kuskil pidi selle idee peal tulema ja miks selle pärast tegema? Tegelikult alguses oli hoopis sellest, et ma miskipärast, kui ma olin veel single, küsisin kogu aeg tinderdades meeste kätepilte ja ma ei tea, kus kohas see tuleb. Käed on üldse ühed kenad kehaosad, eks ju. Aga siis mul järsku tekkiski küsimus, miks ma seda küsin? Ja hakkasin siis mõtlema ja uurima, aga samal ajal ma olin juba tegelikult hakanud tegelema keha uurimisega, kuna ma lõin ühe metoodika, kus oled ka jooksulindi peal mul kunagi käinud. Just. Nii, ja sealt oli see, et kuna ma olin nii palju teadlasi võtta, hakkasime suhtlema ja me rääkisime sellel teemal ja mis selgus ongi see, et inimkeha on proportsioonis igatepidi. Kui on ühed käed, on sul teatud jalad, on ju. Samamoodi on see seotud ka sinu sellega, mis on püksis. Kunagi öeldi, et suur jalg, siis on ka... Vastab tõele või vasta? Väga hea, et seda ütled sellepärast, et suurus ei ole oluline. Proportsioonid on olulised. Ja kas on vajaduspõhine, siis ma nii palju ütlen veel, et kui ma psühholoogiat õppisin, siis on naisel eriti alateadlikult 2 küsimust. Kui ta hakkab mehega siis suhtlema lähemalt, on ju. Kas see mees on provider, ehk siis kui palju on ta ja kui suur on ta rahakott. Ja teine on see, kas on füüsiline klapp, on ju. Minul pole seda algoritmi, kuigi ma väga tahaks, et arutada välja, milline on kellegi rahakott. Aga siis mul tulid vastus teisele alateadlikule küsimusele, milline on mehe ja naise omavaheline klapp. Okei, nii, aga igatahes on valmis saanud siis see äppi ja nagu te näete, kallid televaatajad, meie ees on kast. Me oleme seda kasti varem näinud, me juba teame, et siit saab paljastada ühe kehaosa. Me paljastame täna käe. Me paljastame ikkagi käe ja ainult käe. Ja alguses ja lõpus. Nii, ja meie siis salapärane meesterahvas, kes täna selles eksperimendis kaasa teeb, paljastab nüüd oma käe, paneb selle kastist välja, et me saaksime vaadata, kuidas see äpp me praegu ühesõnaga me otsustame selle mehe saatuse. Pane käsi üle, me otsustame selle mehe saatuse praegu, sest et ja mina teen sinu käe. Ta peab uskuma siis neid tulemusi. Ja täpselt nii ongi. Mis teadus siin taga? On siin mingisugune päriselt mingisugune... Ma ütlen, et kena käsi alustuseks. Väga kena käsi. Selline maskuliinne. Nii, ja nüüd on see käepilt meil siin olemas ja vaatame siis, mis me selle käepildiga saame edasi teha. Nii, siin masin jookseb, he has in his pants. Tal on siis püksis ja jooksevad siin erinevad köögiviljad ja asjad. No see on, ma saan aru, et see on viide erinevatele kujudele. Okei. Nii, noh, palun. Super. Nii. Siin on nüüd siis siuke lugu, see on meedium, kas see suurus on meedium, tähendab siis suurust, jah? Seen, mushroom. Ta annabki niimoodi nagu viljade võrdlust, jah? Just. Nii, seen on aeg saada naerutatud. Seene peenis näeb välja natuke nagu miniatuurne haamer, suure peaga. Kuju on eriti stimuleeriv, mis siis saajale jätab hästi palju asju. Ja siis on siin kirjas missionary poos ja ka mingisugune asi veel. Ta annab veel nagu ülevaate, et mis sobiks siis kõige paremini. Okei, nii, aga nüüd on küsimus, kas meie külaline on nõus, sest et tema on ainuke, kes omab täit tõde. Ja võib-olla, kui sa nüüd saaksid meile kas näidata... Ja, see oli kõhlev jah praegu. Sa saad nagu hästi kindlalt meile väid, kindel, see on täiesti tõene. Pärast küsime veel naised ka üle, kas vastab tõele. Nii, et meie külaline on nõus siis proportsioonidega, mida see äpp pakub. Just. Triin, kellele nüüd seda äppi vaja on? Miks teda kasutada? No number 1 on tegelikult see, et ilmselgelt maailmas, mis me uuringute põhjal teame, on pool rahvastikust single, ehk siis neil pole paarilist. Nendest mingi teatud osa, enamus nendest on naisterahvad. Ja siis, kui naisterahvas tahaks endale leida perfektset matchi, üks on loomulikult see vaimne pool, aga teine on füüsiline pool, mis on hästi oluline, siis ongi see, et kui sa kasutad seda sama SizeHimi ja kui sinu käeproportsioon on sarnane näiteks teiditava mehega nimega X, on ju, siis võib kindel olla, et
lähme. Kui sinu käsi on samade proportsioonidega, siin on proportsioonid olulised. See on väga kummaline, kui ma paaris, ma eeldan, saan tuttavaks, ütlen tere, saad korra käe ette panna. Ja juba pildistab. Juba teen valepidi vist nii. Ja siis lähed ära, on ju. Ja siis on nii, kuule, oli tore tuttavaks saada, tõesti. Seene poiss. Ilusad teed sulle minna. Kusjuures, aga tead, vaata, meie eestlased oleme natukene kinnisemad. Tegelikult, kui sa kohe lähed, ületad Eesti piirid, siis inimeste avameelsus on täiesti muljet avaldav. Ja samas sa saad ka deitides, kui sa teed online datingut, siis sa küsid ta pildi, nagu ma alustasin juttu ka, et mina miski pärast alateadlikult küsisin käepilte kogu aeg, eks ju. Ja siis sa ütled, palun saada mulle oma pilt, aga pange tähele, Tinderis varsti on ainult käepildid üleval. See on teadmine, jah. Kas Piret teeb käest pilti, ütleb, et ei, sa oled naine, sul küll midagi ei ole? Ei, see päris niimoodi ei ole, sellepärast, et tema käe proportsioonid loovad ühesõnaga kui mehe ja naise proportsioonid, nii kehalised nagu ja ka ütleme, need käed võtame, siis on samad või sarnased, siis on sul kõik hästi, on ju. Et seen peab leidma seene ja porgand peab leidma porgandi. Hakkan nagu matchi otsima. Hakkad nagu matchi otsima näiteks, ja oluline ongi see, et tegelikult ongi nüüd seal 3 suurust, SML, ja siis on 7 erinevat proportsiooni, mis tegelikult on teada tuntud kui juurviljade või mingite pliiatsite esemete nimega, on ju. Ja samas on ka see, et on soovituslikud positsioonid, mida võtta. No nii, kõigile vihje olemas, sizehim.com, head katsetamist, head pildistamist, Triin, suur aitäh tulemast ja kasti taga olevale salapärasele meesterahvale ka suur aitäh avameelsuse eest.